May balita na, may drama pa. Kampiyon! D3 Bio Health News. D3 Bio. Ako si Gabriel, nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang kaya wala na tayo mag-exercise. Tilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. Weeks ko pa lang ang pag-inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dilargo. Naglagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. VCO yung may D3. Bugana sang caprylic acid ang extra virgin coconut oil nga yara sa D3 Bio. Ini isa ka makusog nga anti-fungal agent. Tikas pa. Kaspa dala. Das may pabutangan mo lang ang kaspa. Ang skin disease na. Mga kuko nga, doon di maayong patuloy lang. Nel fungi. UTI, no? Kung ang kusang imo nga UTI, especially sa mga babae, is fungi, kaangay sang yeast infection or ining gitawag candida infection, inom gid D3 Bio, dako ginaya makabulig gid ang D3 Bio sa pagpatay sa mga fungi sa imo nga mga urinary tract. Bangod ginatunaw sini ang cell membrane sang iya nga mga hyphae, no? Kaya ginasuportahan ni D3 Bio ang mga microflora sang imo nga flowers para ma-maintain ang desired pH acidity sang sini kag ma-maintain ang hamot sina. D3 Bio with Physio. D3 Bio with Physio. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko dugay mag-ayo, pero sa nagtumag sa D3 Bio, ang pilas ko dasig na lang mag-ayo. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Physio. Ang Physio yung may D3. Mabakal sa mga butika. ang bulak. Yes. Ha? Bulaklak, bulaklak. Sa buhay ay kailangan. Bubuka ang bulaklak. So ang bulak na. sa hilanat Sir JP, sipon kag ubo, amo ning simptomas ang ginatawag trangkaso. Correct. Ini ang nagapamatuod nga nagatrabaho ang imong immune system, no? Apang kung masobrahan sa reaksyon ang imong immune system, mahulog ini sa cytokine storm. No, dire makabulig ang D3 Bio nga mayara sang vitamin D3 nga nagaregulate sang immune response ng imong mga white blood cells, especially ang imong T regulator cells. Subong wala mahadlok ang tao sa sa COVID. Especially kabalos la D3 Bio. D3 Bio with Physio. D3 Bio. Ako si Rosita, kapangluya ang lawas. Nabatian ko sa radyo ang D3 Bio nga makabulig sa pagligon sang kaugatan. Nagtumar ako sa isa ka bulan, nabatsyagan ko ang epekto nga nagpagsiklawas. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 Bio. Ako si Jomer. Katumargit ko sa D3 Bio kagang bilog ko nga pamilya para malikawan ang infeksyon, tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio. Ang D3 nga may Physio. Ang Physio nga may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio with Physio. Ang D3 Bio makabulig sa madasig nga pag-ayo sa mga pilas. Ilabi na kung ikaw ang may mataas nga blood sugar levels, dugay mag-ayo na. Pero kung D3 Bio ka, dasig mo ang pawan. Luwas sa ginapataas sang lauric acid. Ngayara sa D3 Bio ang imo nga insulin sensitivity para hindi na magtaas ang imo nga blood sugar. Ginpaamanan pa ini sang D3 or vitamin D3 nga nag-stimulate sang imo nga mga macrophages, neutrophils kag monocyte para tiluan ang pilas batok sa kagaw kay iban pa nga mga wound debris. Kag ang vitamin D3 Sir JP nga yara sa D3 Bio, no, makabulig gid sa pag-repair sang mga damaged tissue sa lawas. Kay bangod nagatapik ini sa vitamin D receptor sang collagen para makayo ang guba nga parte sang tissues sa imo nga lawas, hilabi na sa mga damaged organs, no, kag mga pilas sa panit. Economic gid ang D3 Bio, no? Pilas-pilas ka. Di pagyapon mo inom D3 Bio, pero digit ka mo. So amo na mabintaha nga pala inom ka D3 Bio adlaw-adlaw. Bago nag-discuss ko kuno nga ang babae flower, ang hardinero nag-chat. Niya sa Wibis lako makadto kay kapamunyag pa ko sa mga flowers. Actually, why na siya ga-garden eh. Ginapang galbot lang ang flower. Kag ginahimo ya bouquet. D3 Bio with Physio. D3 Bio. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Physio. Ang Physio yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato.
D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakas mga butika. D3 Bio. Health News. D3 Bio. D3 Bio. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Gusto kayong nais marating sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM.
Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Oras sa K5 News FM Iloilo, las 11:08 na sa aga. Ang oras ginadulong sa inyo sang DTX 500, di superior antioxidant. Ang ginadulong man sa inyo sang Mighty C, ang alkaline vitamin C. Ang ginadulong man sa inyo sang D3 Bio, di antiviral kag antibacterial specialist. Kaupod si K5 John Sapio, Iniang 11 FPS. K5 News FM 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Saboroso! Kampiyon, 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 kampiyon! Mayong aga, may ayong aga, mga kakifay. Kamusta ka muna? Welcome na sa ating siningang pagpangalagad sa subong edisyon. Subong adlaw, Lunes naman. Ay, Lunes na naman, katapusan ng Lunes, oh. Sa bulan sang Nobyembre 2025. Kung hindi maguba ang kalibutan. Welcome na ha. Aray na kita diri sa pagdulong sa mga nagapanguna ng mga informasyon sa mga balita. Mga report sa aton mga kaki-5 reporters. Lunes ha, balik klase, balik trabaho. O sunod niya si Mana niyo sa Friday, Sabado, kag Domingo. 31 wala na opisina kay holiday, long weekend. Naod kay kapistahan sa mga minatay. Piyesta sa mga minatay, tiga ba piyesta mga minatay to, kaon sa ibo, suman, kalamay hati. Kinabisitahan nato sini mga minatay sa sementeryo.
sindihan kandila, halaran sang bulak. Pero sang buhi gani ginabuyayaw nyo. Mga nakapanguna nga mga balita. May mga midnight apprentice gali si Ombudsman Samuel Martires. Si Ombudsman newly appointed Ombudsman Jesus Crispin Remulla. Imanduan niya ni ang mga midnight apprentice ni nga mag-resign. Ang ginapuhin ang Ombudsman Martires bla. Midnight apprentice kuno ini. Ang pagkapuhin sila hanin sang Mayo 29 hasta July 27 2025 ang na-cover sa sining order. Hawak mo na mga total nga 99 ka mga opisyal. Midnight apprentice hambal ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla. Midnight apprentice ni Anay Ombudsman Samuel Martires. 99 ka mga opisyal hamak mo na midnight apprentice Duwa ka mga assistant ombudsman, 4 ka mga direktor, 3 ka mga graft investigator officers, 60 ka mga graft investigation and prosecution officers, ag 30 ka mga assistant special prosecutors. Pag may kabilugan nga 99, bakulan na isa kami sa gatos. Inigagaw ni Ombudsman Samuel Martires midnight apprentice kuno ini statement ini ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla. Sabi pa ni kay ang ibuslan niya nga si Martires nga tong nag-retire sa July. Ang mga salary grade 24 o kon may monthly salary nga 85,000 panubo. Also magkakasubmit man sila sa ilang courtesy resignation within 7 days until any action on the courtesy resignation is taken by the undersigned. Ang tanan niya mga opisyal sa mga empleyado ang giningadlan magapadayon sa pag-report sa pagtrabaho kag mag-perform sa ilang mga normal duties and responsibilities. Nakasyom si Remulla sa tong October 9. Earlier, ini siya nakadiscover nga may yara 204 ka mga suspected midnight apprentice. Sa iya sini nga talatapan, kag ginahinyo niya nga mag-re-apply o kon mag-submit sa ilang courtesy resignation. Magimana dapat mo basta bag-o ang head of office, dapat ang trust and confidence niya sa iya sining mga peers, no, mga kapdanan, dapat nga mataas. Hindi nga upod mo, hindi mo masaligan. Hindi mo masaligan nga ginabuno ya kas likod mo. Ginay mo imuan ya ka istorya. Ginaguba ya ka. Kaya mga tao nga ina, na nagahimo imo istorya sa imo namin panindakan. Amo na mga tao nga mga bulayog. Dapat yun man, no? Bago head of office, bago. Diba yung Office of the Ombudsman, poderoso nga klase opisina sa gobyerno. Hindi subong nga daan. May yara pressure sa mga government offices, bangod sang kaso, bangod sang malapnagon nga korupsyon. Nagtalambok sila, naggamalangaranon sila. Inasweldohan naton sila para yung manibla sa mga ititutib at itant lang. Mati ka mo sa mga ititutib at itant. Mga apprentice mamladi sa syudad. With all due respect sa mga matutuod yung mga executive assistants na nagtatrabaho sa gusto. Di banda, amak mo sweldohan mo lapit sinmil mga pilang. Ang ibanda, kabaton lapit-lapit 100,000 pesos ang bulan. Ang obra niya kung aga, buksan niyang iya mga negosyo. Kag maglibot sa mga kapihan, kag magpalapta sa kutso-kutso. Kapag hapon, malibot naman sa mga negosyo, ya kapag isirhan niya naman.
kadami sa pagabuhi, no? Swelduhan mo sang 100,000 pesos ang kada bulan. Kunaga, ang routine niya ni mang bukas sang iya mga negosyo. Pagtapos sa pamukas na, malibot sa mga kapihan ka magpalapta sang pangguba sa ibang tao. Pero ginaswelduhan na sa mga hoy-puloy nga mga pamuluyo sa syudad sa Iloilo. Amo man sa ombudsman. Amo man sa nanoy tuhay nga opisina sa gobyerno. Bangod sini nga korupsyon nga manatnagon bisan lang ang ining nga ambahanon ginahalad naton sa mga kawatan sa mga korap nga sa gobyerno. Ayon sa kasulatan, ayon sa mga nakaraan, ayon sa mga nangyayari noon at sa nangyayari ngayon. Sa mga kawatan ka mga korap nga mga opisyal sa gobyerno, tanan-tanan ka mo may mga ribon, inyo ning ambanon para sa inyo. Mula pa nung unang panahon hanggang sa kasalukuyan. Ito kaya'y nangyayari. Ito kaya'y nangyayari noon. Nangyayari yung kaya ngayon. Ito kaya'y dahil na rin sa ating katamaran. Hindi tapat sa gawain. Next question. Taton tanan niyo. Yung mga bahanon ni para sa mga korap ka mga kawatan ka mga patay huya nga mga tao sa gobyerno. Amo ni dapat sila no, dapat amo ning mga maigo sa kilat la. Anong wish ka nito ni Cara David sa pa-birthday ang mga korap na maglamatay? Oh, amo pa ning mga maisog. Amo pa ni ang nagambal ka nagapalimpyo-limpyo. Speaking of corruption, lapnagon ang korupsyon sa mga hinsya sa gobyerno. Mustang ginre-evaluate ang kasing-kasing Katilingban. Ang barangay Katilingban lang waiting shed nga wala man nag-serve sa purpose. Lapit-lapit na sobrang na lang 1,000 magod 800,000 to. Ginre-evaluate. Ano na budlayan ang OIC City Engineer mag-explicar? Mga 560,000 lang gali. Ang 4.1 million nga patop sa diversion nga overpass. Mga 2 million plus malang gali nga nag 4.1 million ginto. Kay ginre-evaluate kay nalabugay na. Kay may isyo kag mainit. Teko ay ito makita. No, ginre-evaluate ano may paluusot sila pero dasok na ini nalansang na ang ginatawag naton nga korupsyon sa gobyerno. All over. Ang tao subong basta sa tao sa gobyerno, may ara mga tao sa gobyerno yung mga mayo ini man tanan. But lang ko sa no panis lang magkaklamata ano pa din sila sige man o? Daw mo pa na silang magtubang kuno abi daw limpyo sila. Kuno abi pero ay sak balongan na libak mo sa mga taxpayers. Grabe na gid. Ugangan tani karon ha. Ari pa gido. Si kaki 5 Kim Kaluyo. Daw naman yung maestro nga reklamo te ginakusar siya. Ipasakan ang kaso subong adlaw ha. Sang Women's Children's Protection Desk o kon WCPD sang Oton Municipal Police Station. Sa una to tago-tago kamo plo panago kamo katapusan. Papriskon malanggali kamo. Pero antes sang priskon sang Oton Municipal Police Station sa kaila principal, exclusive si Kaki 5 Karen Badilla mo. Why pa priskon niya na interview yan na yung principal mo. Subong adlaw, kabay pa nga matakan hustisya. Ang mga kabataan, ang mga estudyante, ang iban ganin ang salaylo lang kay nireslakwanta. Kung si K5 Ted Francia pa kay na, inadala ko si sa kamol dila sa Circumferential Road, kagindala sa likod sa parking area kag ginhurikap.
Kon hurikapon 600. Kon tsubalaging tsubalaging sobra 600. Ini to 1,000, 200 lang anay kay ang kulang bayaran na sa sibildo. Tunumlan mo kay Paul? Oh, tunumlan na kilala ka sa una. Mga riders to mo. Kay 1,000 sukot niya 200 nanay kaya ang 800 sa sweldo lang. Kaya mo na yung nagkatabo, dapat yung matagaan gid man hostisya. Kaya nga dapat niya mauntat na ini. Kaya kung ara ikaw maestro ikaw no. Isa ikaw sa mga educators sang Department of Education. Dapat taas ang level. Taas ang level kag ang pagrespeto sa mga estudyante kag mga parents sa isa ka educator, isa ka teacher. Kung nga ni teacher kay ginatudloan mo sang kinaalam, ginatudloan mo sang maayo nga pamatasan ang mga kabataan. You should be a role model. Paano ka maging role model nga ikaw gani ginabusaran mo? Paano ka respetuhon kag paano ikaw makatudlo? Paano ikaw makasiling may moral assurance ka sa pagtudlo? Kung ikaw mismo nagahimo sa hindi maayo sa imo mga estudyante. Primero to, denied to death patusla, no? Panako-nago pa tong principal. Ang pang haslo man niya gwardya nga pamangkot niya si K5 Karen masulod kay niya ti may permit ka mo kung inaslo. Masulod dyan sa principal's office kay dito makuha clearance. Ay tani ko ng gate plus ang eskulahan plus sa sagwa ang principal's office plus. Ito na ginatawag nga common sense da. Kasi ulihin isa kagwanta na patawag sa preskon. Di mayon kay kung mapasaka ng kaso, matagaan na hostisya. Kay kadamo kali sa mga nagsalaylo sa mga eskulahan nga ibanda kay langod na kulbaan. Ang mga manubo grades ginapaulihi papuli. Amo ning mga aligasyon ha. I-check na to ng development sini upod sa kay K5 Kim Kaluyo sa sining pagpasaka sa kaso sang Oton Municipal Police Station. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Kim Oton Municipal o kung kumpirmaras ng Oton Municipal Police Station, po rin si Police Captain Lonrin Talamilio, ang Deputy Chief of Police ng nasambit yung police station, nga as of this time, nagaproseso na sabong dara sa may Hall of Justice ang ila sa nga WCPD no, regarding diri sa pag-file sang kaso nga paglapas diri no sa 7610 o kuning batok niya sa teacher o kun maestro nga allegedly o kun ginreklamo nga nagpangmolestya sang mga estudyante kay K5 John. Pero according diri kay Captain Talamilio nga ang subong nga aga may ngagaw to ya ang iyayas ang first complainant kay K5 John. O galing possible maybe karon sa hapon ang tawag na no kay 5 John, posible karon niya sa hapon o kon buwas nga adlaw ang isa pagidya ka ang kaso no sa isa pagidya complainant kay 5 John. Labi na kon napulo ang kwanba ang biktima lain-laino nila file kaso. Amo na galing kay 5 John no galing as of this time duwa lang gyapon ang complainant. Duwa lang gyapon. Balan mo iban na daw nakulbaan pa na kay daw may mga pamahog pa kani nga nagkakatabo sa bungda mo. Kay 5 John, amo na ganina batian naton nga pamahog regarding sa grades or amo na ngo base maapektuhan nila sini nga mga pagtuon allegedly. Kay 5 John kag iban siguro na hindi gusto nila bla ma-expose ang nila sini nga kaugalingon kag buol man kay 5 John siyempre pagpasaka sa dapat kaso. Dapat sina no para madula ang kakulba kag kadlok din sa mga estudyante. Ang principal sa iluhon kag ang maestro sa iluhon man sa division office anay Kaya subong ang principal, bisan amo to patawag sa preskon, pero daw may pangduwa-duwa ka na bla. Kaya daw pakita lang kuno abi nga daw concern siya, pero daw may protection man ang mga ginareklamo da.
Amo na kaki-5 dyan. Actually, ang maestro yung ginareklamo, dara na siya subong sa district office temporarily. Pero ang principal as is kaki-5 dyan on his office, no? Ang dara na sa may Oton National High School. And subong niya in terms of the administrative case, going man sa gihapon ng investigation dara sa Schools Division Office upon SDO Iloilo. Ang investigasyon niya sa DepEd na basi kon 100 pa na magwa? Actually, based on experience sa K5 dyan, medyo madugay-dugay. Kaya malawig actually ang proseso based man din no, sa nakita naton yung guidelines nila or procedures in terms of conducting an investigation sa mga administrative case. Kaya actually, nagliligan. Ganun yung mga reklamo, gidman. Yung it took a year, K5 dyan, no, kung sobra pa dira, until maka-decide, no, ang legal ang regional director, K5 ang lain pa sina ko na ang madesisyonan lang administrative case kung graduate ng complainant. No, mo gid K5 dyan. Graduate na siya. Ang mo pa pagwasang order bla. Kag mo pa ang pagwasang desisyon nila. Di mas mayon na ni kay papsaka na lang kaso sa korte para mapriso bla. Kay kung administrative case lang ni, administrative case na dismissal from the service mo lang ni. Pero kung kaso nga kriminal, violation sa Republic Act 7610, si may imprisonment niya. Dapat mapriso, ged. Amo gid kay 5 dyan, no? Tiduwa subong kakaso, separate may gin-file ka kay 5 dyan. Tanaw naton kung doktan gid niya ang ining maestro ka kay 5 dyan, no? Nga reklamo, kay syempre ginapanindugan nga rabi sa mga girikanan as well as the complainants nga may natabo gid kay 5 dyan nga tawag na no nga pagpang-abuso sexual sa sining tawag na no sa sining maestro sa mga estudyante kay 5 dyan. So isa man ini guro kapamagi naton nga gina-encourage naton ang mga nabiktima dira nga mga estudyante to come out in the open. Total sikreto man na, confidential man na magpa-blatter kamo dira kagaya yung ngalan sa kaso, confidential man na kay 5 Kim. So, kung sino mga ginhurikap da, gin-chuparaging, report na kamo sa Oton Municipal Police Station to. Kay may nag-aambal ka kay 5 dyan, nga iban bang ang term is BJ, ka kay 5 dyan mo. Nga may, gidlaya, may oral penetration, ka kay 5 dyan. Pero bisan amo na ang term nga BJ na, kuha man na gapon, rape man na gapon. Kay may penetration, whether oral, anal, or basta kaki 5 dyan, may penetration, considered siya gyapon yung rape kaki 5 dyan. Pero maybe based on their assessment kaki 5 dyan, kag nagabase man na sila probably sa affidavit no sa mga complainant regarding diri no sa alegasyon nila batok sa teacher kaki 5 dyan. Ayop kay total na suguran naman isang WCPD isang Oton Municipal Police Station maka-explore sila liwat. Iban pa dira sa eskulahan sa pag-encourage sa mga estudyante nga biktima. Amo gid kay 5 dyan, no? Kay actually, namo sa mga nag-voice out sa social media. Pero in terms of the legal aspect kay 5 dyan, or mag-file gid, mangisog abi nga tanto dira sa police station, or doon ang ila sining ginikanan kay 5 dyan, iba niya no, natahap kag nahuluhadlok. Pero mo na gani, no? Nga kung gusto nila matapos ang amo nga cycle kay 5 dyan, kung may nagkatabo gid man ha, nga pang-abuso sexual or ginatawag ba lang harassment kay 5 dyan, dapat gid nga mangisog sila. Kung gusto nila nga mag-uncut on their time, kasi hindi na ma-experience no the next generation sa mga estudyante kay 5 sa iban pa da sa iban pa na kabalo makita nga hindi lang ni Oton National High School ay tani gina-generalize ha. May iban mani siguro nga nagakatabo katulad sini, pero ay lang galing sa may nagpangisog nga magreklamo. Amo gid kay 5 dyan. Ang ining under Republic Act 7610, nag-vary na siya kay 5 dyan, no? Mas dako ang penalty para sa mga teachers kung sila niya ang ma-involve kang mapasakaan sang kaso kag kung maduktan sila kay 5 dyan. Kay based diri sa aton sa ring nga pagpanalawsaw, kung ang offense kagin commit sang teacher against diri sa student, psychological abuse. So ang is mapriso sila kag may penalidad. Kung physical injury, 6 months to 6 years nga imprisonment.
Kung serious physical injuries, 6 years to life imprisonment. Sexual abuse, 12 years to life imprisonment. Attempted sexual abuse, 6 to 12 years imprisonment. Medyo mabulubog at kay 5 dyan. Kung maduktan ka, priso ka sang pila ka tuig sa prisuhan, kag maapektuhan gid mo sila nga career. Serbi ini nga leksyon sa iban pada nga nagaplano. Pasinin may leksyon lang makuha kay 5 game no kon mabasko kay ebidensya kay kon ambal diri sa Republic Act 7610 nakadepende ini sa mga ebidensya no kay ang Republic Act 7610 no kon mabasko ang ebidensya hindi ka makabail no kung mabaskog kay ining Republic Act 7610 ngini ang natawag ng Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination Act. Kagti may mabaskog ini siya nga safeguards para sa mga kabataan, all forms of abuse, neglect, cruelty, exploitation, and other harmful condition nga makahinder sa ila sini nga pangabuhi kay 5 game. Amogad kay 5 dyan, no? Kagate, syempre, no? Kung tawag na, actually, may mga naga-voice out man rin sa social media, hindi lang na yan sa uton nagakatabo kay 5 dyan. May, accordingly, may araman, no, sa iba niya mga lugar, no? Wala man na actually sa gender kay 5 dyan, hindi matanan nga members ng LGBTQ, amo nang pinamatasan no, kung paginawi. Madamo kita sa kilala nga mga members ng LGBTQ+. No, may LGBTQ+ na no. Nga mga respetado iyabla, nga mga profesional. Ang nagapamangkot subong sa aton diri may gambal niya anong penalty if you violate any provision sa Republic Act 7610. Ang penalties for violation sa Republic Act 7610 naga-vary ini, no? By the specific offense, when they generally range from fines and imprisonment to very severe penalties, katulad sa reclusion perpetua. Ang reclusion perpetua di life imprisonment ini kay 5 game, no? Depending on the severity and the age o kung ang edad sang bata o minor nga involved. Ang penalties can be include prison mayor in its maximum period for keeping a minor in certain places or reclusion perpetua for child trafficking, especially if the victim is under 12 years old. Hindi sobra naman ng mga 13 to kay 5 kim, no? 13, 14 ka kay 5 John. So, hindi siya under 12 years old. Other violation, ti tamak sakit yung penalidad sini kay 5 kim. Malawig-lawig nga tinir sa pituhan. Kaya muna, no? Keep ang madamo sa mga kwandiri klase, no? Provision sa sining Republic Act 7610 kay 5 kim. So, amo na, no? Balantayan naton kung tawag na, no? Kung ma-detain siya, kung ano nang mga intlastada ya, kag in terms of the administrative liability, and actually in terms of his license, kung gusto ya sang pamilya sa mga biktima nga mag-file man riya sa PRC kay 5 John, then they can file, no? Kay 5 John. Naya kung nadesisyonan sa korte, pwede na ina magamit sang pamilya, parents, nga ebidensya tiyaryo, kung siya, no? Convicted na siya, na-convict siya sa kaso. So, i-appeal mo sa Professional Regulation Commission nga i-revoke ang iyang lisensya. So, lesson learned niya sa iban nga tawag na kung ikaw professional ka bla ka kay John, especially educator ka, you have to set boundaries sa mga students mo. Kag supposedly ikaw hatag sang proteksyon sa ila. Hindi nga ikaw pa ang mangin cause o kung mangin rason sang pag-harm mala, no? Kung pagbutang sa ila sa risgo o kung alang-alang ka kay 5 John. Kaya siyempre may sa mga nagabasol sa mga kabataan nga gusto na nila. Pero considering their age kay 5 John, they are easily manipulated. Dali na sila yung maulo. Kung minor pa, no? Kung minor below 18, so mga minor in sila dasig mamanipular ang ila sining panguna-una kag ang ila sining desisyon. No, mamanipular mo sila bla.
ilabi na gid kung teacher ka, ilabi na gid kay ibanto nga reklamo kung mga manubo ang grades mo, ginapaulihi ka pa puli, bla? Amo get kay 5 John. And actually, minor de edad, despite nga gusto nila, despite nga may consent from them kay 5 John, once nga mabalaan na sang ila sining legal guardian, no, kung sino man dira, maduktan ka sa kaso kay 5 John. Kaya kung teacher ka, gina-consider ikaw nga second parents sang isa ka estudyante, kag dapat nga mangin role model ikaw. Kay ikaw gani, teacher ka gani, educators ka gani, educator ka, nag-edukar ka sa mga kabataan, tudluan mo sang gusto. Sang maayo ang pamatasan kang pamagi kay 5 Kim. Amo get kay 5 John. So expectaron ta subong ngadlaw ipasakan ining kaso sa Provincial Prosecutor's Office. Ara na ang first yung complainant, ara na subong gina-process na sa Hall of Justice. Ang ikaduwaya, itry nila by this afternoon kung kumpleto no mga documents yung kananglanon, kung hindi nila mahingagaw ang isa ka kaso by this afternoon, pasaka nila buwas sa aga kay 5 John. Okay, salamat kada kay 5 Kim. Ang basi panikad talaga karon sa tong natipag bla tong daikto, flood control man to sa Dumagas. Yes, kay 5 John. Tawag to, wala pa to natuigan. Ano ang rason bagon sang paglinog? Sunod-sunod nga linog. Ati amo gimana kapin pa kun daw way pa matapos kag ginaobra pa bla. With all due respect man may ara man na iya nga baldog nga pang-obra, may ara man yang mayo nga pang-obra. So ano naton karon na ipatpat naton karon kay 5 John regarding sa sanayang incident or yung pagkatiphag dara. Kay actually sa Sabado lang nimo na rusdak ang inang tawag na nung inang flood control or in particular revetment wall na sa kay 5 John kag accordingly actually tamat-tamat pagid to ang Dumangas na ano nagastos na Iloilo Second Engineering Office. Yes kay 5 John. Sino kontraktor? Tawag na kay 5 John no, naka-base na sila sa may Sara Iloilo kay 5 John. Actually duwa ning kontraktor under joint venture na sila no. Joint venture. Kay 5 John. Ang ining tawag na ang ining kontraktor. Bali ang kontraktor amo ni siya ang Woodland Construction nga naka-base sa Sara kag ang Mersa Construction. Ang anong iyang joint venture? Mersa Construction which is in-law lang man sang tag-iya sang Woodland. Ang ilap sinari di sa kilid sang Arts Visa Palace bla. Commission Civil. Pero ang mayor gid nila kay 5 John dito sa may Sara Iloilo man may araman. Okay. Salamat kid kay 5 Kim. Report diri sa Patrolo pod si K5 Jason Talaron. Ako naman si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Standby mga ka-K5, mga kabalik kita dugay-dugay. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo. Madamog-gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition.
Ako na pinanganapin ng kape sa mo. Bisan intol mo na ang white pa nakakamahaw sa agad yung magkakdo si Putsan. At siyempre, may aramansan, may isip! Sigot na! Tapor, gabi naman tulog ka naman ito, ha? Hindi ko naman tulog, alam mo naman na. 1, 2, 3, go! Ilugbo mo. Go. Ilugbo mo. Saan ang last mo naglugbo? Gabi. Wow! Gabi! Ilugbo mo. Ilugbo mo. Ilugbo mo. Ilugbo mo. lang nga magtutok sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Kay base sa masunod sa inyo naman nga barangay magabisita ang KKB ka K5 Kalingawan sa barangay. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB ka K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinido, ang kinido wala. Banala. Oy, garap. Kilala mo akong mayor, Nay? Ito mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo yaya. Ang mga jit-jit ng yaman. Ready? Once more now! Oh, para sa mga sino una? Sige, ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Wow!
Oh, nakagay. Oh, ara. Oh! Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano ba yun last? Tupad ka mo tatlo na. Okay. Okay, kita 3 lang. Okay. Final round. I-products mo na! May puso! Guwapo sila kayo, guwapo. Okay, kamo ang mag-judge kung sino taong. Okay? Pagi sa pagpalakpak. Isang pa, putang-putang sa akin pa mo. Okay, okay. Isip mo naman, nag-eskwela kami sa TESDA. Ako na mag-iisip lang sa mga pumuluyong kami nalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapanalagan PTA President Marlene. Sis lang kami lo. Sis lang ang panalaga. Contestant number 2. Nanay Kangkatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2. Aling Durisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. Mga batong kasang, isang box na DTX Coffee Mix. Gabi. Uy, ito ka ng alam, ha? Mga batong napaginsang, Pisos! Bakalay suwota. May nakadlaw siya. May mga piso ganihata, nakadlaw siya. May tag-piso ba kayo suwota? Aray, udang tipwel. Tipwel ang tubig. 100! Tumutubo, pasakay. Pasakay na. Tara na. Ini sa ikon mo lang binog. 200! Oh, lupat pasakay. Nindoy ka. No. Ano ba yan? Ito kakapoy niya, how? 300! Na pagdating mo sa lagbong ako mo 400! Kami? Tutuha. 500! Lipay mga... Lipay sa imo. Wow. Ano ba ang mo sa lipay mo sa FM? Okay. Liwaton na hambang naton hep hore lang pero ang bata K5 News FM. Ang K5 duwa ka palakpak sa lalong. Ang News FM bayaw sa babaw. That's not episode. Okay. Ano to? Ang K5 mo sa babaw. Okay lang ay. Wala problema ko pa ka magyabot. Sige ha. 1, 2, 3, go. News FM sa Tagalog. 1, 2, 3, go! Sagad? Oo, sagad. Sagad sila. 1, 2, 3, go! Ay!
Congratulations! Okay naman. Ikaw ang ito, siyempre purable sa lingon, ikaw ang mahambang sa aton na jackpot round. Okay. Kung sabihin, pwede ka kadaog hasta 1-5. Ang pinaka-nubusin natin, 500. Hasta 500. Okay, ready? Okay, go! Kaboy! Uy, matanda! Matanda! Tanda, magpashoot pa! Oh, hindi ka sa nagkapit talagan! Dali lang. Bago ulo dapat ha, pero wala daya. Oo. Lugo, ano tayo? Magulong ng lugo? Sino maglugo? Si Papa. Ready? Music! Meron ka sa isang box na DTX Coffee Mix. Wala nalipay? Okay. Amo na lang nalipay na. Tapos na sana ako na. 500! 1,000! 1,500 pesos! Wow! Yeah! Sige, ano ba ang basta sa K5 News FM kay Doc Manilo? Maraming salamat. Sige, lipay na lang ba? Hindi ka na pa kayo, kapunin na to! Wala ka ta! Ano ba gano'n kay Jack? Madamugid nga salamat sa aton mga ka-K5 sa barangay Napais, Mandurriao sa ilang mainit nga pagbaton sa aton mga ka-K5. Padayon nga magtutok sa K5 News FM Iloilo para mabalaan kung sa diin naman kami masunod nga managtag sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Fiesta Barangay Tungon si Mandurriao. Bilang pasalamat sa inyo padayon nga pagtutok kag pagsuporta, nagpaula na naman sang kalingawan kag papremyo ang 88.7 K5 News FM Iloilo paagi sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Isa sa inyo sa mga gabi may chance sa magkaong Pilipinos. Okay? Sino gusto makita? Sino nagkasama? 88.7
Istasyon sa Olongapo City, 88.7 K5 News FM. News FM. DTX 500 Health Alert. DTX 500. Ako si Carla, isang estudyante. Irregular ang aking menstruation noon at palagi pang may kasabay na dysmenorrhea. Pero, nung nag-start akong mag-take ng DTX 500 araw-araw, laking pasalamat ko dahil naging regular na ang period ko. DTX 500. Mabibili sa mga butika. Kamusta po ang ating mga ginigiliw na mga tagapakinig? Welcome sa ating programa, ang DTX 500 and Mighty C Health Alert. Kami na naman ang inyong DTX 500 and Mighty C Health Patroller. Ako si Ted Reyes. Kasama po natin ngayon ang ating partner na si Doc Farlan Sindak. Magandang araw sa iyo, Doc. Nakapagkape ka na ba, Doc Far, ng DTX Coffee Mix ngayong araw? Maraming salamat sa mait na pagbati, Sir Ted. Kagaya ng kape, no? So kung kape lang ang pag-uusapan ay hindi ako pwedeng umalis sa bahay nang hindi nagkakape ng paborito kong DTX Coffee Mix. Yung nagkakape ka na, nagdi-detox ka pa. Ang galing. Ito yung kape na sagana sa antioxidant, Sir Ted. At dahil sa taglay nitong mga sangkap na katulad ng sugar cane extract, ampalaya extract at chia seeds. So habang nagkakape tayo, mas lalo tayong bumabata at malayo pa tayo sa sakit. Galing ng DTX Coffee Mix, Doc Far, ano? Yes. Anyways, ngayong araw ay ating pag-uusapan ang tungkol sa sakit na stroke. Ano ba ang mga sanhi nito at paano ba makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 at Mighty C upang mapigilan ang sakit na ito? Noong taong 2009 hanggang 2019, stroke ang pangalawa sa mga nangungunang sanhi ng kamatayan at isa sa 5 sanhi ng disability sa Pilipinas. At noong taong 2020, ayon sa datos na nakalap ng World Health Organization, umabot sa 74,167 ang bilang ng namatay sa sakit na ito. At ito ang kumakatawan sa 11% na total na sanhi ng kamatayan sa bansa. Tama ka dyan, Sir Ted. Kaya ang stroke ay hindi basta-basta ang karamdaman. Oras sa K5 News 7 Philippines, ganap na alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon, K5 News Philippines. Sumasayo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Clarissa Berha. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, Pangulong Marcos Jr. nagpahayag ng kahandaan sa pagsasapubliko ng kanyang SALN. Samantala, K5 News 7 Philippines sa bukod tanging media company na pinarangalan sa 2025 Peso Month Celebration sa Santiago City, Isabela. Samantala, mga atleta ng Tacloban City na kilahok sa Batang Pinoy 2025. Malaking portion ng flood control project sa lalawigan ng Iloilo bumagsak. Mahigit 700 kabahayanan na pinsala ng baha sa Capiz ayon sa DSWD. 3.6 million pesos na mineral ores at illegal na mining equipment na sabat sa Misamis Oriental at Iligan City. Gayon din 13 years old na babae na comatose matapos mabangga ng ambulansya sa Kulasi Antique. Isang empleyado ng gobyerno na itinuturing bilang high-value individual arestado sa bypass operation sa Santa Catalina, Negros Oriental. At tricycle driver arestado naman sa bypass operation sa Kalibo. Mighty C Network News. Mighty C Network News.
Magandang tanghali Pilipinas. Ito ang MyTC Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News Abang sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, nagpahayag ng kahandaan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na isa publiko ang kanyang Statement of Assets and Liabilities and Network o SALN sa proper authority at naaayon lamang sa proseso na inilatag ng Office of the Ombudsman. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro na nais niyang linawin ang pahayag na Executive Secretary Lucas Bersamin na hindi maaaring sino man na makita mga SALN ng mga cabinet officials at maging ang Pangulo pa mismo. Natitiyak namang tutugon at susundin ng Presidente ang mga gabay na inilaan ng Ombudsman ukol sa pagpapalabas ng SALN. Magugunitang ulang sinabi ni President Marcos Jr. na handa itong isa publiko ang kanyang SALN at maging ang kanyang mga gabinete ay kanyang hihikayatin. Network News. MyTC Network News. Samantala, K5 News of the Philippines sa bukod tanging media company na pinarangalan sa 2025 Peso Month Celebration sa Santiago City, Isabela. Ang kampyon na balitang yan, hatid sa atin ni K5 Mary Lore Duque. Pinarangalan ng pamahalaang panlungsod ng Santiago ang K5 News FM Philippines sa ginanap na 2025 Peso Celebration sa Santiago City Sports Arena. Sa ngalan ng CEO at President ng K5 News FM Philippines na si Doc Ramil Uy, tinanggap ni Station Manager Errol Dacame ang naturang award. Samantala, binigyan din ng pagkilala ng Public Employment Service Office ang iba pang ahensya at mga negosyante na katuwang sa pagbibigay ng mga oportunidad para sa mga employers at mga naghahanap ng trabaho. Bukod dito, inanunsyo rin ang mga nanalo sa mga kompetisyon ng peso katulad ng hairdressing competition, nail art, bartending flair and cocktail at marami pang iba. Ang K5 News FM Santiago 100.1 na bahagi ng K5 News FM Philippines ang tanging media company na kinilala sa gabi ng Peso Salamat Year 3. Para sa MyTC Network News, ako si K5 Marilor Duque para sa kampyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa lungsod ng Santiago at buong Northern Luzon. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Gayun din mga atleta ng Tacloban City na kilahok sa Batang Pinoy 2025. Muli ang kampyon na balitang yan. Hati naman ni K5 Carol Medino. Nakilahok sa opening ceremony ng Batang Pinoy 2025 ang grupo ng mga atleta ng Tacloban City na ginanap sa Antonio C. Acharon Sports Complex sa General Santos City. Sa kabila ng masamang panahon, hindi nagpatinag ang mga kalahok ng Tacloban na kumatawan sa lungsod. Ipinamalas ng 150 mga atleta ang kanilang determinasyon sa paglahok sa nasabing aktibidad, kasama na ang iba pang mga atleta mula sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Opisyal nang sinimulan kahapon ang mga palaro at matatapos ito sa araw ng Biyernes, Oktubre 31. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Carol Medino para sa kampyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa lungsod ng Tacloban at buong Eastern Visayas. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Samantala, malaking porsyon ng flood control project sa lalawigan ng Iloilo bumagsak. Ang detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Kim Kaluyo. Bumagsak ang malaking porsyon ng revetment wall o dike sa barangay Balabag, Dumangas, Iloilo noong nakaraang araw. Ayon sa mga residente, nagsimula ito sa maliit na crack sa lupa hanggang sa patinaang dike ang bumagsak. Base naman sa Iloilo 2nd District Engineering Office, nasa mahigit 76 million ang budget sa nasabing proyekto at nasa mahigit 100 lineal meters naman ang na-damage na porsyon. Uulitin naman ito ng kontraktor, lalo na hindi pa ito na-turnover sa DPWH. At para sa MyTC Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa kampyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News.
Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. Mahigit 700 kabahayan na napinsala ng baha sa Capiz ayon sa DSWD. Ang detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Roldan Villarreal. Umakyat ang bilang ng mga napinsalang bahay sa lalawigan ng Capiz dahil sa malawakang pagbaha dala ng Bagyong Ramil. Sa datos mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD Regional Office 6, umabot na sa 719 ang bilang ng mga napinsalang bahay. 648 sa mga ito ang partially damaged at 51 naman ang totally damaged. May pinakamataas na bilang ng mga napinsalang mga bahay ang lungsod ng Rojas na umabot sa mahigit 600. Napag-alaman na mula sa 473 mga barangay sa buong lalawigan, 282 dito ang napektuhan ng baha. Umakyat naman sa mahigit 66,000 ang naitalang bilang ng mga pamilyang apektado. Sa ngayon, nagpapatuloy ang pagbibigay ng tulong ng pamahalaan sa mga biktima ng naturang pagbaha. Ito si K5 Roldan Bisana Villarreal para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas. K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Samantala, 3.6 million pesos na mineral ores at illegal na mining equipment sa nasabat sa Misamis Oriental at Iligan City. Balita hatid sa atin ni K5K Buscaino. Nasabat ang 3.6 million pesos na mineral ores at illegal mining equipment sa Misamis Oriental at Iligan City habang nahuli ang 36 anyos na si alias Rene, construction worker, residente ng Tagum City. Si alias Rene ang nag-operate ng rod mill at pagload ng gold-bearing waste materials. Nakatakas ang 26 anyos na si alias Gigi na isa sa operator ng illegal na pagmimina sa operasyon ng mga otoridad sa Sitio Kapisahan, Barangay Mainit, Iligan City. Sumunod ang operasyon ng Upol Municipal Police Station at Task Force Kalikasan ug Kahusay sa Sitio Tanawon, Limunda, Upol. Mahigit 133,000 pesos na 80 sacks ng suspected mineral ores ang nakumpiska. Samantala, worth 1 million pesos na 5 rod mills, electric motor at 5 sako ng mineral ores ang nasamsam sa operasyon sa Barangay Mainit, Iligan City. Nakatakas rin ang operator na si alias Vern at ang kanyang accomplice. Pansamantalang nasa kustodiya ng pulisya ang lahat ng nakumpiskang materyales bago i-turn over sa MGB DNR 10. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan. K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. At isang 13 years old na babae na comatose matapos na mabangga ng ambulansya sa Kulasi, Antique. Ang detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Family Palanog. Nananatiling comatose sa Angel Salazar Memorial General Hospital ang isang 13 anyos na babae matapos nabangga ng ambulansya ng Kulasi District Hospital dakong alas 6:30 ng gabi noong October 25, 2025 sa Barangay Halandoni, Kulasi, Antique. Ayon kay Police Master Sergeant Bobby Abayon, investigador ng Kulasi Municipal Police Station, nagmula sa Kulasi District Hospital ang ambulansya na minamaneho ng driver na kinilala kay Ronald Malacad, 38 anyos, sa residente ng Barangay Bakalan, Sebaste, kung saan sakay nito ang 5 buwang sanggol upang dalhin sa San Jose, ngunit aksidenteng nabangga ang 13 anyos na biktima. Pinahayag ni Police Master Sergeant Abayon na sakay sa tricycle mula sa Barangay Malacanang ang minor de edad nang ito ay bumaba sa harap ng simbahan upang magsimba. Ngunit aksidenteng nabangga nang ito ay tumawid sa daan. Dahil dito nagtamo ng sugat sa ulo ang minor de edad na resulta ng impact ng insidente. Dagdag pa ng investigador na base din sa pahayag ng driver, huli na nang napansin niya ang pagtawid ng bata at nag-apply pa ito ng preno. Sa ngayon, nasa kustodiya ng Kulasi Municipal Police Station ang driver at desididong magsampa ng kaso ang pamilya ng biktima. Para sa MyTC Network News, K5 Family Palanog. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas, K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Samantala, isang empleyado ng gobyerno na itinuturing bilang high-value individual arestado sa bypass operation sa Santa Catalina, Negros Oriental. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Rufa De Vero. Arestado sa isang buy-bust operation ang isang empleyado ng gobyerno na itinuturing bilang high-value individual o HVI sa Purok-Size, Barangay Poblacion, Santa Catalina, Negros Oriental noong Sabado, Oktubre 25. Nakumpiska mula sa sospek na hindi na pinangalanan ng pulisya ang humigit kumulang
kumulang 13 gramo na hinala ang shabu na may standard drug price na 88,400 pesos kasama ang mga non-drug paraphernalia. Ang operasyon ay isinagawa bilang ganap na pagsunod sa Section 21 ng RA 9165 kung saan gumamit ng mga body-worn cameras ang mga autoridad at may kaukulang abiso sa mga karapatan ng sospek sa konstitusyon. Ang matagumpay na operasyong ito ay napapakita ng matibay na pangako ng Negros Oriental Police Official Office o NORPO na itaguyod ang batas, labanan ang banta ng droga at yakin ang kaligtasan at seguridad ng mga mamamayan ng Negros Oriental. Para sa MyDC Network News, ito si K5 Rufa De Vero. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, Kalingawas sa Negros. K5 News, FM. MyDC Network News. MyDC Network News. Samantala, tricycle driver arestado naman sa bypass operation sa Kalibo. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Leonard Viray. Timbog ang isang tricycle driver matapos mabentahan ng hinihinalang shabu sa isinagawang drug bypass operation sa may poblasyon Kalibo kahapon ng hapon. Kinilala ang suspect na si John Carl Gaspar alias Bunso, 25 anyos at residente ng Barangay Estancia, Kalibo. Nabilhan umano si Gaspar ng isang sachet ng hinihinalang shabu kapalit ng 2,000 pesos na mark money. Sa isinagawang body search, nakuha pa ang 3 karagdagang sachet ng hinihinalang droga na nakabalot sa papel. Ayon kay Police Major Jerome Manahan, hepe ng Provincial Drug Enforcement Unit Aklan, 2 linggo nang minamanmanan ng mga otoridad ang suspect. Dagdag pa rito na dati na rin umanong nakulong si Gaspar noong 2016 dahil sa kasong homicide at nakalaya noong 2018. Itinanggi naman ng suspect ang pagbebenta ng droga at iginit na huli umano siyang gumamit noong 2015 bago pa siya makulong. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Kalibo PNP si Gaspar at mahaharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa MyDC Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. MyDC Network News. MyDC Network News. At mga K5, dako na tayo sa ating balitang abroad. Patuloy na binabantayan ng US National Hurricane Center ang Hurricane Melissa. Ito ay matapos maging Category 4 na mayroong dalang hangin na hanggang 140 miles per hour. Inaasahan din na magiging Category 5 pa ito sa mga susunod na oras. Nakita ang sentro ng nasabing bagyo sa may 110 miles ng South Kingston sa Jamaica at mas mabilis na paggalaw ng hanggang 3 meters per hour. Hinihikayat naman ni Jamaican Prime Minister Andrew Holness sa mga mamamayan nito na paghandaan ng bagyo at maging sa Haiti ay magdadala rin ito ng malalakas pang pag-ulan. Maaari namang maglandfall ang nasabing bagyo sa Jamaica sa mga susunod na araw, gayun din ay maapektuhan ang bahagi ng Cuba at Southern Dominican Republic. MyDC Network News. MyDC Network News. At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng MyDC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Dumaguete, antabayan na ng pagbabalik ni K5 Rex Santos Candos sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon K5 News FM Philippines. You're listening to 88.7 K5 Wow! May puso! D3 Bio. Ako si Karen, kadamo gid sang akon hair fall, nag-indi manami akon nga kutis. Nag-try ako tumar sang D3 Bio kang naghining akon buhok kag nagkinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 nga may visyo. Ang visyo nga may D3. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Ako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang 2 ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may visyo. Ang visyo nga may D3. Mga butika. Panyaga Time. Oras sa subong. 12:00 sang udto. Ano inyo sudan? Adobo? Prito? Yum! Sinigang? Wow!
Kabalo ba na kamo nga sa adobo nga baboy, mas bet ko ang ginpamana sa diin nagahalo ang tamis kag alat. Sa pinirito nga isda naman, mas gusto ko ang medyo crispy nga namit isawsaw sa toyo nga may kalamansi kag sili. Sa sinigang nga pasayan o baboy, mas namit kung sakto lang ang aslong kag may kagat sang sining labuyo. Maski ano pa nga sahi sang sudan, may nagkakaangay nga pares diri. Kuha nyo, basta sudan sa panyaga, mapapakoka sa sarap. Coca-Cola. Para sa matino nga dugo, DTX 500. Para sa healthy nga tay, DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo nga atay, happy kanunay. DTX 500 masaligan, epektibo. DTX 500 mahigko bala ang imo dugo. DTX 500 masamit ka bala gina-allergy. DTX 500 ang DTX 500 ang nagatinlo sa imo mahigko nga dugo. Nga sa masami, amo naman ang ginahalina sa mga nagkalaylay nga allergy. DTX 500 masaligan. DTX 500 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Balik na sa ato niya pagpangalagad mga ka-K5 ang oras. Last 12:19 na sa hapon. Ang oras ginadulong sa inyo sang DTX 500 di superior antioxidant. Para malikawan nato na makamamatay nga kanser, mag-inom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Para malikawan nato na mga komplikasyon sa mga balatian sa aton lawas, bangod may diabetes kita. Mag-inom kita sang DTX 500 kaya gina-control niya ang inyong sininga diabetes. Kag kung hindi kita katulog kung gabi, permi lang kita na insomnia, mag-inom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw para mahamuok ang atong katulugon kung gabi. DTX 500 di superior antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. 11 Mbps. Balik kita sa ato niya pagpangalagad mga ka-K5. Ang oras ginadulong sa inyo sang lift. I-lift mode muna yan. This time check is brought to you by Lift. Dare to switch. Lift mode na yan. 11 Mbps. Kakaroon sa aton sinima nga nagapanguna nga mga balita nga ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel. Yara sa Malaysia ang mga multi-billion pesos nga air asset ni resigned ako Bicol Party List Representative Zaldico. Sunod sa report sang bilyonaryo.com na siplatan sa Sabah, Malaysia, ang mga luxury helicopter sang Mitsubishi Aviation ag High Tone Construction Development Corporation na pareho nga ginaparagyahan sang pamilya ni Ko. Sunod sa mga otoridad nga ang nasambit nga mga chopper ang ginpalupad dalhin sa Southern Palawan ay mga isa ka oras ang biyahe pakadto sa Sabah, Malaysia. Naibaluan nga may madalom nga koneksyon si Ko sa Malaysia. Rason nga napalagyo niya ang mga helikopter. Sa mga otoridad sa Pilipinas, madumduman nga ginsiling ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon nga pagabawion sang gobyerno ang tanan nga mga asset ni Ko kalakip ang iya bank account, luxury property kag mga salakyan, barko, eroplano kag iban pa.
Samtang balita naman nagikan sa Malacanang. Kanayon kamo nga nagapamatid rin sa Bilyonaryo News Channel. Pasalig sa Malacanang handa si President Ferdinand Marcos Jr. nga ipagwa ang iya Statement of Assets, Liabilities and Network o CONSAL-in sa mga nagakadapat nga mga otoridad. Ginhimo ni Presidential Communications Office Undersecretary kag Palace Press Officer Claire Castro sa isa ka press briefing sa Kuala Lumpur, Malaysia. Suno kay Castro basta masunod ang isang insakto ang nga proseso kag iplastar sang ombudsman. Mapasugot ang presidente nga ipagwa ang iya salin bisan pang sa Independent Commission for Infrastructure. Pabor man si Castro nga sa ginabalan ni Executive Secretary Lucas Bersamin na hindi dapat gamiton ang salin agod nga gobon ang mga opisyal sang gobyerno. Samtang ginkonfirmar ni Jose Castro ang pag-istoryanay sa mga katapos ang kabinete sini nga Sabado sa posibilidad nga pagpagwa sang ila mga salin kasunod sang direktiba sang Office of the Ombudsman. Samtang sa iban pang mga balita na ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel. Ginataga ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla ang 7 adlaw ang mga midnight appointee ni Anay Ombudsman Samuel Martires agod nga magpasa sang ila sini nga courtesy resignation sa direktiba nga may pit sa Oktubre 22 ginsiling ni Remulla nga sakop sang mando sa ang mga opisyal kag mga empleyado sang ombudsman nga ginapuyon opisa sa Mayo 29 tubtob Hulyo 27, 2025. Kalakip diri ang 2 ka mga assistant ombudsman, 4 ka mga direktor, 3 ka mga graft investigation officer, 60 ka mga graft investigation and prosecution officer, kag 30 ka mga assistant special prosecutor. Ang nasambit nga mga appointment ang ginhimo ni Martires antes ini magretiro bilang ombudsman. Samtang sa dugang pang mga balita nagikan sa Senado sa tiyon nga makabalik bilang Senate President bilang Senate Blue Ribbon Committee Chairman. Target ni Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson naliwat niya ipatawag sa hearing si Orly Gutiza. Si Gutiza ang testigo nga gindala ni Senator Rodante Marcolita nga nagbuyagyag sa pagkadalahig nanday Congressman Saldico kag anay House Speaker Martin Romualdez sa kickback sa mga flood control projects. Sa interview sa programa nga Agenda sa Bilyonaryo News Channel, ginpahayag ni Lacson nga ang problema sa karon hindi na makita kung sa diin si Gutiza. Pero kay Lacson gusto niya nga maatagan ang ginsumpaan nga salaysay sini matapos yung ginpangiwala sang abogado nga mas nga nagpirma sang iya sini nga notaryo sang dokumento. Hindi alam kung nasaan siya. Pero i-course ko yung, kung sakali makabalik ako, i-course ko yung invitation through the office of Senator Marcoleta kasi siya naman niya nagpresenta or doon sa address ni dating Congressman Mike Defensor. Kasi siya naman tinuturo ni Senator Marcoleta na nag-introduce sa kanya. So maaaring alam nila kung nasaan si Orly Gutiza. May kagtanan man sa sining balita, target man ni Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson na ipatawag sa hearing sanday anay Congressman Zaldico ag anay House Speaker Martin Romualdez sa tion nga magabalik ini bilang chairman sang Senate Blue Ribbon Committee. Sa interview sang programang Agenda sa Bilyonaryo News Channel, ginsiling ni Lacson nga padalaan anay sang imbitasyon si Ko kag bangod nga wala ini sa pungsod, posible nga hindi makatambong sa hearing kag magapadayon ang iya pag-isnab sang sabpuina kag ang committee mahimo nga pasakaan ini sang contempt
Kag ang sunod sini amo ang pagpagwa sang warrant of arrest batok sa iya. Samtang sa party naman ni Romualdez, pareho sang ginsiling sining una ni Lacson nga ipagi ini sa kay House Speaker Faustino Budji III ang investigasyon, ang imbitasyon bilang pagsunod sang interparliamentary courtesy. Apang nakapilar si Lacson kay Romualdez kabulontaryo na lang ini nga magpakita sa hearing sa Senado agod to madipinsahan ang iya sini nga kaugalingon. Dala natin ang invitation si dating Congressman Saldico, no? Alam naman natin na wala siya rito. Pero just the same, ipapadala yung invitation sa kanyang address at kung hindi siya siyempre makakatupad o makakasipot, papadalan siya ng subpoena. At tuloy-tuloy kung sakaling hindi mahid, no, yung subpoena, pwede siyang ma-cite for contempt at ma-issuehan ng warrant of arrest ng Senado. Si Senate President pro tempore ag manubalik nga chairman sang Senate Blue Ribbon Committee, Senator Panfilo Ping Lacson. Kagamuyad to ang mga balita nga ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel. 11 Mbps. Kagbalik kita sa aton sining nga pagpangalagad diri sa 11 Mbps. Mga balita kag public service sa K5 News FM Iloilo. Ang ini nga porsyon ginadulong sa inyo sang Klinika di Tribayo, di antiviral kag antibacterial specialista. Balikawan nato ng kaso hinanat si Ponjak Bo kung nagainom kita sang Klinika di Tribayo adlaw-adlaw. Bangod sa iya sini nga extra virgin coconut oil, agin paamanan sang vitamin D3 nga ginapatay niya sini ang mga viruses, mga bad bacteria kag mga punjay sa aton sini nga lawas. Ilabi na gid ko nag-i-star ikaw sa balaon ka matubig nga lugar nga paborito balayan sa lamok. Taas bala ang imo hilanat nga may kaupod nga sakit sang ulo, pagsuka kag pananakit sang kalawasan. May naobserbaran ka bala nga pula nga rasis nga nagatubo sa imo guya kag dugan. Initanan ang simptoma kag patimaan nga basi may dinggi ka gani mag-inom ikaw sang D3 Bio. Ang D3 Bio ang superfood supplement ang inimo gikan sa extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio nga may maayo nga may natural antimicrobial properties labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides ngalin sa extra virgin coconut oil parte sang D3 Bio ginahimo sa lawas nga monoglycerides. Isa na da ang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin ngalin sa D3 Bio ginakonsider isa sa mga pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural antimicrobial properties. Ginapanami man sang D3 Bio pinagi sa medium chain triglycerides ni ang pag-usar sa vitamin K sa aton sining lawas. Ang vitamin K sa aton isa ka fat soluble vitamins nga nakapugong sa sobrang ka-bleeding o pagdugo kon nadinggi ka. Ginapanami man sang D3 Bio ang pag-usar sa mineral nga calcium kag kabulig man sang proseso sa platelet aggregation para malikawan sa lawas ang bleeding kung naimpiktar ka sang dengue. Para sigurado nga healthy kita, hindi kita magmasakit, mag D3 Bio adlaw-adlaw. Kag parisan mo sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ipabaskong nga vitamin C para sa mabaskong naton nga immune system, mabaskong nga resistensya sa lawas para nga hindi kita magbalatian. Ang Mighty C kag D3 Bio, mga dekalidad nga mga produkto ni Dr. Amil Oy sang Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center, available nationwide. I-order mo lang sa Shopee, Lazada, or sa TikTok kag sa mga product center ni Dr. Amil Oy nationwide sa Haro, sa Miagao, sa Kalinog kag sa Pasig City. Check natin ang report ni Kaki5 Kim Kaluyo. May kantanan sinin sa paglibot niya kina ining na Rosdak bla na guba tong flood control sa Banwasang Dumangas. Anong plano sang Iloilo 2nd Engineering District sa idalom ni District Engineer Edward Orin. May kang tanan sini K5 Kim. K5 News FM Kampiyon Report. Segway ko lang kay 5 John ng news para sa mga empleyado diri sa may Western Visayas. It is because no nga lauman by the month of November this year, no, November 2025 nga mapatuman na no ang wage adjustment diri sa aton sa may riyon sa Iska K5 John. Actually,
i-submit pa man siya sa RTWPB Region 6 sa National Wages Commission kay 5 John. Pilang increase? Ang tawag na no ano malana no usually i-approve malana kag ang process man ang ginatanaw nila pero based diri sa ila sa nga deliberation kay 5 John on non-agree no mangin 550 pesos ang minimum wage sa mga kumpanya o kung mga obrahan nga may masobra na pulo ka empleyado. Mangin 525 pesos naman sa may manubo sa napulo ka empleyado kay 5 John. Sa agriculture 520 pesos ang paribag-o no nga minimum wage nga ipatuman by November. Pa tentatively kay 5 John, maybe ma-take effect ini siya on November 19 or 20 kay 5 John. Okay, good news ini no. Importante nga may increase kag makabenepisyo ang mga workers naton kay 5 Kim. Nya di pa ni pangkliti. Kag pang Christmas Oo, mogid ka kay 5 John. Di pa na. Importante, gasaka, kay budlay man ako dako demand tab lang ati ano na lang matabo ko na mga kompanya obrahan ta kun di nagsara mga sweldo masira. Inay-inay lang gamay lang pero sige bla. Mogid ka kay 5 John kay usually kun magsobra naman kasaka, itatong man ang gyapon sa balaklon naton mo. Kag pan ni iban sa nga kompanya ni nagsarang kun di ma-close na lang kun di nadulaan ka na gid obra. Malay off man sa taasang tao kay 5 John. Pero na good news sa mga empleyado. Pero sa ilo naman kita no, diriya sa ginlibot naton, ginpatulungan naton didto ka ina na nag-rusdak to yang flood control project or in particular kay 5 John, amo na siya no ang tawag na ang revetment wall o kondike diriya sa may barangay Balabag sa Banwasang Dumangas, Iloilo. According diriya sa information nga sang nagliligan nga adlaw, nakitaan na ni siya kay 5 John sang litik sa duta. Especially according man diriya sa Iloilo 2nd District Engineering Office nga nagsugod din siya sang nakabatyag balakita no sang 7.4 magnitude nga linog didto sa may Davao Oriental kag atong 6 magnitude nga linog didto sa may Bogos City, Cebu. Accordingly do amat-amat nga nag-usmod ang duta kag probably with a pagulan-ulan kay 5 John kag pagbaha ngin saturate no sang tubig ang ining structure kay 5 John no kun semento that's why amat-amat siya nga nag-usmod ka kay 5 John. Actually, ang ining revetment wall ka kay 5 John, no, ang wala pa ya ma-turnover sang kontraktor diriya sa 2nd District Engineering Office ka kay 5 John. Kaya accordingly, isuhan sila sang notice to proceed sa tong March 8, 2024. Kag natapos ini siya sang February 28, 2025 ka kay 5 John. Bali ang amount of the contract is yara no sa 76,431,495 pesos and 76 centavos. All in all, ang kalabaon niya ni is 295 lineal meter. Pero sa based rin sa ilayang assessment, ang damage subong yara sa more than 140 lineal meter ka kay 5 John. Kag possible pa nga madugangan no ang damage sa siniyang estruktura kay 5 John o kung sa sining dike no kag accordingly wala pa man mabayaran sang DPWH ang ining kontraktor nga as we've mentioned kay ining Woodland Construction nga nakabisa sa Sara kag ang JB o kon Mirza Construction kay 5 John which is a joint venture kay 5 John ang ining kontraktor. Why pa mabayaran? Why pa kay tiway man pa why pa ang iban guro nga progress billing mo. Pero nakakuha na din sila mobilization Wala pa tax clearance kay 5 John namo nang ginahulat man o kulang kuno tax clearance kay pagid nga documents why nga wala mabayaran sa DPWH. Bisan mobilization ay pisang bayaran? Mayara man kay 5 John na bayaran pero hindi pa bla completed ang nahatag sa DPWH. Amo kanina ambal ko nga sa pagpreparar mo nga masugod ka na may mobilization fund na nga ibayad si mo no 10% ina. So nabayaran na siguro. Kag sunod sini ang progress billing bla. Pero why pa maubos bayad ang 74 million? Wala pa maubos bayad kay 5 John no. Pero hindi kita kambal nga why hindi kita kambal nga kay 5 Kim. Hindi kita kambal nga why mabayaran kay may mobilization fund gid na iya una. Pero amo ta kay nabing termino ni engineer district engineer ka kay 5 Edward Orin si engineer Edward Orin. Actually
wala na sila nagpa-record ka K5 dyan, mangkotaton ba di Kaya ni pwede mo. Sa information, no, galing kay may gag order may sila gag order. Central Office. Okay, may gag order sa mga taga-DPWH. Hindi sila pwede ka-interview unless na lang nga permitted sa nila sila nga Central Office ka K5 John. Amo na yung gusto nga mangita tanay ginapakitaan ka permit. Hindi ba? Hindi niya Auto National High School mita permit. Ay pagkani kadto sa opisina ka principal mangita ng permit ang aslo nga gwardiya. Ila to kay nasa DPWH mayo kay dugay na ning order mo. Gag order. Anyway, ining gag order nga ini kambal sila, hindi sila ka-interview halin ni sa pagsugod pungko ni Secretary Vince Dizon. Nga may gag order. Wala sang interview kung wala sang clearance ang mga taga DPWH. Kung wala sang may gin-assign ang Central Office kung sinong pwede kahambal ka K5 John. Actually, sila very welcoming man sila sa media before ka K5 John. Mayo si Engineer Edward Orin, mayo ning tawo. So anong imo ko nila obrahon ining mga narosdak, i-repair nila dayon? Balik ka K5 John, no, may subong nga hapon probably may makadto dara nga geologist no sa regional office sang DPWH Region 6. Kag i-check dara kung ano ang nangin rason gid no or ginhalinan sa mga paglitik sang duta kag pag-usmod sang duta ka K5 John. Piragi diri may mga recommendation sila or may mga mangin suggestions sa kontraktor. Kay actually tamo na no iliwaton ni sang kontraktor nga wala na ya sang adjustment sa original yung amount sang contract ka K5 John. May sila masabat. May variation guro na conscience order. So according ya kay Engineer Orin ka K5 John, hambal lang na. Accordingly. Hambal lang na. Wala man kita kabalo sa mga padiho at sa padiho. Okay. Ay importante na nga kung naguba obrahon nila. Amo na gani K5 John, no, kay wala pa man so far ma-turnover. So ang tanan nga risgo subong ara pa no sa kontraktor. Subject pa ni sa kwan iya pa ni propiedad sa kontraktor subong mo. Way pa ma-turnover, way pa sang certificate of completion bla. Amo gid K5 John, no. So hulat-hulaton na naton ni kung saan nila masuguran liwat sa pagkayo kay subong nga biga amat-amat pag ito usmod ka K5 John damo pag ito nga area nga litik kag may tendency nga pwede any time of the day mahulog pag ito may lang na gani kay at least flood control lang ang litik hindi kay ulos ang tao naglitik. Wag ka K5 John, no, galing delikado to kay halos tunga nasang dalan sa mga salakyan o kung sa mga nagalabay wala dito na ab na ginor na usmod na gid K5 John. Okay, salamat gid K5 Kim. Report nagikan sa patrol upod si K5 Jason Talaron. Ako naman si K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Madamo gid nga salamat sa report ni K5 Kim Caluyo. Mabalik kita pagkatapos kinamang sini. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa agalabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Boards. Nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma na gid ka malipaton. Gitry namon patumaron sang D3 Bio. Ilalang ka bulan nagbalik normal ang paminsaron ni lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio. Happy Fiesta Barangay Tungon si Mandurriao. Bilang pasalamat sa inyong padayon nga pagtutok at pagsuporta, nagpaula na naman sang Kalingawan kag papremyo ang 88.7 K5 News FM Iloilo paagi sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Ka-K5
Congratulations sa mga nagtaog! Padayon nga magtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kay base sa inyo fiesta naman kami. Masunod nga magbisita para magpaambit sang papremyo kag sinadya sa KKB. Ka-K5, kalingawan sa barangay! Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo abdi ka. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o tipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, tiktado ka pirmi. May tisi, vitamin C, para pirmi malipayon. Inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo. 11 Mbps. Balik na sa ato niya pagpangalagad mga ka-K5 diri sa 11 Mbps. Mga balita kag public service sa K5 News FM Iloilo. Ang ini nga porsyon ginadulong sa inyo sa Klinika DTX 500 di Superior Antioxidanta para malikawan nato na makamamatay nga kanser. Isa na da ang sarcoma nga isa ka tumalagsahon. Kasahi isang kanser apang ini ang isa sa mga pinakabudlay bulngon, ilabi na gid kunyara sa late stage. Duha ka klase ang sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma. 60% sa sarcoma nagatubo sa kamot o kon tiil, 30% sa tiyan kag 10% sa ulo o kon sa liog. Yari ang pila ka mga factors nga kapataas ang risgo nga magtubo ang sarcoma. History sang radiation therapy, chemical exposure, malawig nga paghubag sang parte sa lawas, genetic disorders or family history sang kanser. Mga usual nga sintomas sang sarcoma, pagsakit o paghubag sang tiil, kamot, balikawang, likod dyan, hindi magihong nga joint, hinaling nga pagkabali sang tulan, bisan wala sang rason. Likawan ng sarcoma, kagiban pang sa isang kanser, maginom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw, kag parisa naton sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ay puno ini sang anti-carcinogenic properties ang DTX 500. Agod mapungka na pagtubo sa mga bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols ngalin sa disugar cane extract sang DTX 500. Batok sa pagdevelop sang kanser. Ang Mighty C naman, isa ka alkaline nga vitamin C, ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sang immune system capability sa gudpatyo ng mga guba nga mga selula sa lawas. Pinaagi sa apoptosis bago pa man ini mag-mutate kag mangin cancerous. Hindi na magulat nga magtubo pa mga bukol sa lawas. Proteksyonan ang kaugalingon, mag-inom kita sang DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw para sigurado nga healthy. Agon mga pikita, DTX Coffee Mix, healthy coffee. DTX means detox. Ginapagwaan niya sini ang mga malain kag ang maayo ara lang sa aton lawas. DTX Coffee Mix, healthy coffee. Amo inang kape nga kumahigop ikaw sang DTX Coffee Mix, makasinggit ikaw sang namit kag sa buruso nga kape. DTX Coffee Mix, healthy coffee.
Nakakapi ka na. Nasatisfy ang kaugalingon mo nga nakakapi ka, nakabulig ka pa sa imo nga ikaayong lawas. DTX Coffee Mix sa healthy coffee. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Ako gusto mo naman creamy coffee, kag healthy, pre-bio coffee. Probiotics plus prebiotics with moringa oleifera kung malunggay, that's why nga healthy ang pre-bio coffee. Creamy siya kay may skim milk kag may creamer. Pre-bio coffee. Para malikawan nato ng sakit sa tiyan, bloated nga tiyan kag LBM, mag-inom kita sang Clinicas Probiotics. Kaya ang Clinicas Probiotics naga-pa-active ini sa aton siningan digestive system. Bot silingon nga ginatunaw sang gusto sa aton digestive system. Ang mga pagkaon nga ginakaon ta kag na-distribute sa nanoy tukoy nga parte sa aton siningan lawas ang mga healthy sini. Kag ang mga higko automatic nga ginapagwa niya sa aton lawas pinagi sa pagpamuhin. Di para mangin regular ang pagpamuhin, masulhay nga pagpamuhin, mag-Clinica Probiotics adlaw-adlaw. Maligo kita para mangin presko ang aton pamatyagan, mag-Clinica, gamit kita sang Clinica DTX sa beauty soap. Kaya mo ning habon nga pagpaligo mo, ga presko pamatyagan mo kag nagahamot kag nagapaputi sa aton sining lawas. Presko ka na, puti pa, mahamot pa. Diri ka lang sa Clinica DTX sa beauty soap. Kag subong man, kung gusto mo nga padayon kag ma-maintain ang freshness, mag-Clinica Deo Fresh. Aton sining nga ilok i-roll on aton sang Clinica Deo Fresh din nagapahamot. Nagapapresko, nagapapreska. Fresh na fresh. Clinica Deo Fresh. Kanan ini mga dekalidad nga mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center nga available ini nationwide. Di-order mo lang sa Shopee, Lazada, kag sa TikTok. Idulong sa inyong mga puluyan kag sa mga product center ni Dr. Ramil Oy nationwide sa Iloilo, ari sa Haro, sa Miagao, sa Kalinog, kag sa Pasig City. Makakain. Ang gabi ay mapayapa, kung mahal sa buhay ay kapiling, kay sarap ng why na kita time, diri sa aton sining pagpangalagad sa 11 Mbps. Balik kita, boss! Sa ngalan sa Damian and Women of Key 5 News FM Iloilo, ang inyo ka Key 5 Jan Sapio. Para sa kampiyon niya balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 kita, Key 5 News FM.